Saluton! Hodiaŭ mi parolas pri Paralela Universo. Paralela Universo estas tre mojosa evento kiu okazas ĉiujare la 19 de aŭgusto. Ĉiujare post longa paŭzo, Paralela Universo revenas al ĉeestaj renkontiĝoj. Tio signifas ke ĉirkaŭ la mondo diversaj Esperanto-grupoj organizas eventojn en siaj urboj, tiel ke eĉ individuaj esperantistoj povas trovi ion proksime al si. La estraro de Esperanto-USA tre ĝoje apogos et paralelan universon en Usono, tiel ke ni rekompensos grupojn kiuj organizos eventojn. Do, por tion fari, vi devas anonci vian eventon antaŭ la 10 de aŭgusto al ni kaj en paralelauniverso.com kaj ĝis la 26 de aŭgusto vi povas sendi al ni fotojn, priskribojn de via evento kaj kvitancon, kaj ni repagos al vi ĝis $50. Tio povas esti por via tagmanĝo aŭ vespermanĝo aŭ por via eniro al muzeo aŭ alia loka interesa loko. Do, se vi volas pli da ideoj aŭ sugestoj por Paralela Universo, iru al tiu retejo, kaj se vi havas demandojn, vi povas simple sendi al ni mesaĝon. Do, mi esperas por vi tre sukcesan Paralela Universon kaj tre amuzan tagon.